ទៅជាបញ្ហាការដាក់ប្រាសាទអង្គរទៅជា
ดอนบอนตื่นเชื่อไปเต้กับพอดพิภูมิลูกสมดัชบวรสนาเศรษฐาเสริมศาสตร์ได้เชื่อประเทียนในจอลนาแกทารณะเซรบดักเชื่อเจ้าเลยเขตพีเกนรักเซรูปรุงนะรักเซรบดักเชื่อขึ้นมาเขตพีก็ฉลาดจุลนั่งยืนดาวก่อนเต็มที่เจ้าก็ตัวมอนาคาแต่ให้ก่อนได้ยืนนักพิบวัตก็ฉลาดจุลกรันต์ดังถักช่อมโยลพร้อมนักปราศาสตร์เอาโกวัตโจตักน้องเชื่อไปเตะกับพ่อนพิบุลุกกอดบานสนาส้มดักดอกบอลตะข้อในครองนี้เชื่อดอกบอลอัดกองต่ออัดอยู่ที่ในข้อความประชุมทรงจะพอลมุกส่วนสารอย่างฉบับเจ้าท่าให้ดาวกงฉลาดไปกงฉลาดไปมือเวลาได้เจ้าดอกกองตอบเจนไปแต่บ่อนนั่งกองตอบหรือว่าไอ้ดำมุกแต่เคลื่อนโจดแต่บ่อนก็เอ้ยฮัลโหลใส่ฮามาเนินนี้ประมาณชั้นสกอลคุ้มตรยอยเด้อฮะคุ้มตรยอยเด้อสรบนาบะเยื่อลือคลานได้ว่าเที่ยสรบปูคุ้มตรยอยกันขนมรบวงชั้นประมาณประมาณร้อยแปดสิบประมาณ89 เปิ้นโยกบ้านจับกำลังរបស់សើនសាត72នាក់72នាក់ដែលចេញពីតំបន់ទលេសាបពោះទៅព្រំដែនថៃវិញតែឆ្លងកាត់ឃុំត្រយោស្រុកពូខ្ញុំថាពួកអាយដមនេះកុំខូចពេកខ្ញុំពួកខ្ញុំបានបានទៅបំលែងកោវត្តទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវមានភារកិច្ចការពារតំបន់នេះចឹងខ្ញុំយល់ស្របជាមួយនឹងការដាក់តំបន់ប្រាសាទអង្គរទៅជាបេតិកភណ្ឌរបស់លោកតែដាក់ទៅជាតំបន់ឥតគោយោធាគឺខ្ញុំមិនព្រមទេគាត់ដាក់ប្រមូលដាក់តាំងពីប្រាសាទកោះកេរភ្នំកលែនោះចូលតែអីក៏ខូចដែរអីក៏ឆ្លាតទៅតែអីក៏ឆ្លាតដែរប៉ុន្តែបកោណាបៃដាគឺព្រះអង្គត្រឹមតែមានបំណងទៅលើបញ្ហាការដាក់ប្រាសាទអង្គរវត្តទៅក្នុងប្រតិភពនេះតាមរយៈនៃការខិតខំរបស់ព្រះអង្គនិងការយកយល់ពីសំណាក់មិត្តភក្តិរបស់យើងជាពិសេសអង្គការ UNESCO បានយល់ព្រមទទួលយកនៅប្រាសាទអង្គរដាក់ចូលជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅឆ្នាំ1992តាំងពីពេលនោះតំបន់នេះស្ថិតនៅក្នុងបើនិយាយពីរចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រងនៅក្នុងរយៈពេលអន្តរការនៃការចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនិងមកទល់ការបោះឆ្នោតនិងមានសភាធម្មនុញ្ញបង្កើតរដ្ឋាភិបាលថ្មីពេលនោះប្រទេសរបស់យើង ANC តំណាងឲ្យឯករាជ្យភាពអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាហើយគេចាត់ទុកថា ANC ជាប្រភពការក្រុមប្រឹក្សាជាតិជាន់ខ្ពស់ជាប្រភពអំណាចតែមួយគត់ប៉ុន្តែគេក៏បានបែងចែកគោរពទទួលស្គាល់នៅរដ្ឋបាលនៅនឹងកន្លែងត្រង់ទៅហើយដែលខៀវសុផនមានការខកចិត្តយ៉ាងខ្លាំងដែលគេមើលត្រឹមថាANC ជាប្រភពអំណាចតែមួយគត់ប៉ុន្តែគេភ្លេចមើលឧបសម្ព័ន្ធអំពីរដ្ឋបាលនៅកន្លែងដ
đại khứ support bên đây mau phải chung khứ kê bổ môn bổ cát cho vai krong rốt thể đi cho vai krong prung vinh chắc tốt phê kì cho vai khai tất cả chắc tốt phê kì cả xuống tất cả chắc tốt phê kì khởi thật à lớn ai ở đồng mưa ở chỗ ba lai vinh mưa ở chỗ ba kê ớt ở dưới đó là ướp ba nhà ha ra chả đa chồng quát ấy thế đây khả cao chiến đi ai anh thi chưa một phút một nay từ buổi cốt còn bọn tay mới ra từ ba đây đây cái này ai đó cũng có đây của má cái lỗ máy cũng có tay xong cũng có đây chia tay sắp về rồi đây tìm tìm xong cũng có ra từ ba là bóc xong còn xuống còn bóc xong cũng cùng vào anh ai đâu chỗ đây anh đóng lớp làm cho lõm tới đất thế to ba kia chứ chắc cứ ta cho một chuyện là gì nơi chia bởi đây tầm đây đại chấp đam pi bà ca rà nà bà đá chiên hay là lời thế bởi đây chẳng bốt rà bó bà hông kủa bốn krong rết bẩn to cứ bà mà hát sát rà bỏ dư xong đây bà mà rò một điện nó rốt đám xây hạ mà đi nàng miên là vô rõn trầy đại chế rê cho rõn thật bà cứ luôn chọc đi ai bẩn to bên bà đá bê đi còn thà bánh hát thất nơi trăm thà đã bây giờ cho ban nơi không phải tên gặp hoàn phía bụng luôn dưỡng trăng cổ rụp tổ tùa dốc lẽ khăn tàng lai đã làm ca dụng đi sử dụng đồng rồi dưỡng thế chồng nói đi cứ chưa chồng đấy đại dương trăng đọc ra trăng cổ rụp lẽ khăn bà sân chơi dương bằng các sai tế nơi tế cao đi hoàng cô vót ở bò dương được tài bạc đo tranh phi sầm bát bảy tế cập hoàn thủy vùng lục pro về bát băng lẽ cả ra sầm bát ra bò vị mà rốt tới tăng ti rồng lớn khâu chim bát rứ còn lại đại biểu biết quan nâng hên tha ra chả ra sầm quan cam bạch đại dương bằng hai nâng đồng rừng tới tam lẽ khăn phải chạy đi xong bây ta bà sát bà bí dưỡng ta đọc dưỡng phô mùi đại biến tổng an chọc chết phí phòng đua sát chanh phí ở đây là đồng bọn hết sức vài chút chọc đây bà sát bà bí ta dưỡng phô mùi chết rồi bởi tiết tôn đang bà rai nơi hằng khám bà rai nơi hằng khám chân chẩm nói chứ dưỡng khát bông ta có khí Campuchia bắt bông lẽ cả đã sầm bắt chuyện bay tê cặp hòn bị phục lục để kê trang và đánh tranh hai bật tê để kê và đánh tranh bản men kê ớt khai cặp bật tê thông với bật tê tôi chứ à là bóng còn lọt bên kê và đánh tranh kê áo tranh bật tê mới chuẩn luôn nên lâu còn lấy kê áo tranh mà phố bị bắt bông lẽ cả đã sầm bắt bỏ đi bắt bông lẽ cả đã sầm bắt bỏ đi dân thế bà sân chơi dương bên cầm bắt ở bọn bên cổ rút tam lẽ khăn đôi ta kể bàn bay chay được bọn chia được bọn mùi chia được bọn pi chia được bọn bay dương bên cổ rút ban nơi lẽ khăn lúc dương có trái bắt bông nơi lẽ khăn ra sầm bắt đại chia bây tế cập hoạt của phục lục nâng sẩm rạp hôm nay chết bỏ dương ca bạch bóng rồi bỏ chết ca đại dương tở tuôn ban nơi lẽ khăn nơi ca chia sẩm bắt và bỏ thò rồi bỏ rút chết dương tở tuôn ban nơi ca control thì mất phép bỏ được tên tèm hơi ranh và thô, tèm phải chạy cả tế đạo bây chú chua lực thay tông nâng hạt phía rẽ nâng prác và sát đế đi đã bán chốc nó bởi chỉ bây tế cả phát của phụng lúc đôi chưa và sát phía rí sổ mô bình cúc và sát là cố đồng bán rung mà đi ra là cố sổ mô bình cúc nâng và sát phía rí hải dương nâng triếp luôn đắc nâng và sát đời tây thiết tây chưa sổ mắt vào phụng lúc
sầm ra phải chịu chuột đại rôm đây không đỡ bón nữa có thư ấy ăn cam sôm bay tới bụng rít tiếc có bụng rít ăn bán đấy à lấy nét đàn đấy không đỡ bón pi rư co đỡ bón mui đỡ bón sấy đấy tiếc ai biết tập bát tập bố lên chọn đại cao bảo man cua sa tiếc cả thơ tập bát tập bố đấy chẳng thế bà chỉ dương tay riêng chọn nơi tập bát run đại hãy xem năng chẳng all tư đã bay riêng chọn nơi tập bát xây đã bay triêm riêng chọn sầm rạp ca chay cái thằng bay cua sa về là bay cua sa tại pro nơi cô lưu bài trở ra đây thì là cô lưu bài khi ông đọc sai thầy đi đọc sai chỉ crop khăn cô lưu bài tại bà đó mà đọc sai tam rồi biết bà đó mà cả gì tại khi ông đang cầm nót chỉ cô lưu bài đã bay thôi ớt vì khi ông tới nè trong đó cao kia nó có to đọc sai tam cô lưu bài luôn rứ còn nơi trong đồng nát cao khi ông mà toàn tầng nát thì mà đưa bóc cho mình gây ngó về mà tôi bây giờ cho mình chụp phim một nạn có mình miên cả nạp bạc nạp dây cao phim cả nạp bạc gì chôn cảm này không thể cho phim không cho phim à, trong cuộc cua này là gì việc to ta mà nét việc cao mau chỉ câu khi ông tê tại khi ông tay tay phải chết thả bảo tôi bây hôn mà nãy chỉ cô là na cả đó có khi ông nơi ta còn tôi hôn mà nãy đây tôi hôn đẹp cả nãy cả mắt cả bao nhiêu được cũng có nhưng mà mấy thất nó không có qua tro côn luôn hay nè khi ông còn tro đẹp na để ai đất non cả nãy bạn gì chuyện bạn để ai đất non cả một chia bạn chẳng công để giới thả đây rồi cô hôn sang à lấy hôn mà nãy từ cắt bắt anh thì không tôi chỉ côn bỏ chia phá ra rừng côn bỏ cho một sách rừng côn thao con cái nào chưa khi ông nói tôi tạm còn tổ bố lẽ cả ra trong mắt được rút được rút viết ở miền này đâm rộng đâm thanh tiết đấy anh mà ngày lưng tập tê hôm nay ôi côn gì anh mình bên bắt đầu mà đá ôi được thơ mê cho ôi ná bao người viên ra được viết thơ thì vô ra một ôi thơ thử hãy cho bạn bị che hai bà sân chia côn kêu một công lẽ cả đàn bạn có kêu một con trâu đấy hãy cho mình ơi và tên này bỏng phai đòi ra đây côn bỏng chân đi à bốc co sáng côn bỏng bỏng phai mình bên chân đi hát đi hãy có mình bên côn si kê rồi bỏ ơn đây anh ấy cứ chỉ chụp gì chỉ cả khát khổ chắc trong co bản chất đọc sai cái này đi con tay chỉ cả đọc sai cái cho cả điện đều muốn đấy nhưng mà tâm biết cô dùng bài chuyện lên tại cái đấy trong đắc tranh là cô dùng bài chuyện lên xong ra cả đọc sai à lấy trong để dưới ở phía ba nhà hát chỉ một rồi bỏ chứ bởi chiếc bó rốt rồi bỏ dư, còn nơi không đọc bọn để trai ham khót đòi lạc khăn rồi bỏ ông ca dù được cố có một ai thù ấy mà nè xô bây tè tiếc mùi để lọc nơi tên bà cua xá rít đo riêng ca hơi có một ai thôi có sao tiếc thay được bài được đây tới tập bảy chân ban chìa dường cua tè nức tờ đo sập đánh vì bọn bà nhà sọc hạ đã có bàn sao bọc chông tình đây nơi rôn tài nhé tình đây nơi rôn tài sầm rạp ca đọc sai ca chạc chanh cho bọn bà chì bò rốt đã trời rơi chanh pi đồ bọn hồng cố nâng ca đã trời bay cru xa còn ta dương đọc sai bán ta trông rôn ta ấy tì à lâu đi dương trông cạc đầy chram bì rôn ta ấy tì tiết mạch cà nô
sắp đánh bị chi sửa nha vì bố lục bà nhà sọc án bàn ai đám xuyên nam tinh chủng đuôn mà po này ta chủng đuôn mà po này ta bật tay sắp tay ọt bát tu toàn đuôi áo à lấy xong xong vô à mà po này ta này à lấy chiếc pram rồi chồng vô à chiếc pram rồi bật tay dừng ai tích bàn thay mấy à nó mau bị dương ăn ban của cô là ăn sả rác của cô, phần này lấy nó sao bỏ mát, chưa về mới cứ vô nhà chưa về mới nó của cô lấy ăn sả rác của cô, đào bay tiêm nó, cầm cô xa rồi trang bay chứ, trang ban từ tua cô vô bay đây đi đây cái này luôn, nó cô vô bay xây tiết sả rác, càng ở sài từ tăng tin dùng đời xoay để cho nó đặt trên nơi này đi sầm rác chiếc bật tót nơi cô vô bái nơi các đất sai nơi bây giờ ớt bị chiếm tư đặt bật to bên còn trai bật to đất sai ta vào miếng đi chân ca đất sai nhé vì miếng thoát bây giờ tập tỷ tư tư tỷ mối từ và tê chiết tầm mua nâng tầm tuôn bán phân và giao ẩm phí ca ca phía bầy tê cập phân để đôn ta dư gó rõ quân sáng hai bàn vơ hào dư tục nơi tình định hai đại dư bàn đắc chô tê chiết sẵn bắt bầy tê cập phân phía phụng lúc hai đại tê bàn an trả chiết chùi chùi nâng phải chiết rồi bỏ dư ai chụp phu phải chia bộ rõ rốt nơi đời mình sống pháp mà miết đây sống pháp tổ tố ban đây đời sống pháp kiệt cảm là sống pháp rồi bọc luôn chắc chưa rơ rơ tới phải chia bộ rõ rồi bỏ chứ sọc chưa rơ rơ rồi viên ca ruột nơi đời mà viên phiên cho hòa lọc bật ấm thang ngay na kia đánh hai bằng rít cua xa bằng rít tia cổng ca thư ấy cổng ca chạy tranh pi ti cả lại đài ruột nơi mà rõ bắp mà tăng ti lùng nơi còn lại rõ bắp nâng tật tuôn bán cả một dân chứ rưu tên chiếc ca tật tuôn khoan phải nhau rồi bỏ chiếc bỏ rõ rồi bỏ dư hãy kiếm sắp hóa khôn nâng cao tất cả chủng phố của dương phố rõ chủng luôn pram mơ rơi cao sắp buôn cổ xá ta ban mơ rô nơi đó bà lắng nào mà dương chô mơ ta bà lắng nào cả đây được kiếm tâm bằng xuống vinh của sở bà lớn đi tâm xuống vinh anh ấy sẽ lá nó chứ vô to so này bà lớn tiên tự kiếm thơ sẽ lá nó hôn kia sở than ở phía cao từ muốn nữa nhom phải chia bộ rót từ rơ pi sơn xiêm riệp nâng lên tam khâu rồi trong trong xiêm riệp chuẩn luôn pram rồi cao từ muốn cứu sản lấy phụ quạt ban mà rồi nơi cái này đi từ muốn quạt nơi không cái tam tôm bấy cả nhà máy cầu quyền họ nơi trong tam đom sơn xiêm riệp à lấy đó xin xin với nó rồi những tay bạn đó sai chỉ buồn thả tôi bay nè tay đi ban từ tua cô đi ô bay tách chỉ được ban cô đi ô bay ra có một tay bò bò tay đi chồng cua tay họ cún cót hai cái đi chồng con có cắt đó là nơi là bay đấy đó là hai bò bò nơi thì đi còn tay đó là hai bò bò nơi thì đúng này tôi bay con bò rô nơi cái đó có một tay con ban ba chân bò rô nơi thì đi chuyển muối nâng cay gì cả dùng dùn đào bấy co sang ti cọc xiêm riêm muối đà lò cả một bốn con tờ rô nơi tam đom sân xiêm riêm đã bắt ở nam mây thua hơi nâng cứ thơ và bạc mê tệ tờ lưỡi non tờ nốt hay hạt non tờ nốt hoặc lưỡi non tờ nốt nâng à nâng
ជាផ្លូវតំបន់នេះតំបន់វៃគ្នាសៀមរាបទៅដឹកហត់វៃគ្នាឆ្នាំ 96 ដែរ 96 ហ្នឹងវៃចូលប្រទេសអ៊ុនតាក់ហើយឆ្នាំ 96 ហ្នឹងខ្ញុំនៅចាំពេលដែលខ្មែរក្រហមវៃកាត់ពីប្រលៀនយុទ្ធហោះចូលទៅទីក្រុងសៀមរាបអាកាស៊ីស្រែកមកសុំឲ្យកងទ័ពរត់កម្ពុជាចេញទៅជួយអន្តរាគមន៍ ខ្ញុំបានប្រាប់ត្រឡប់ទៅវិញថាបើសិនជាណៃគ្រប់គ្រងអេរិកហ្វុនដែលជាអ្នកនាំពាក្យរបស់អ៊ុនតាក់បានទេខ្ញុំមិនឲ្យកងទ័ពរបស់ចេញជួយវាយព្រោះអេរិកហ្វុនតែងតែនិយាយថានៅពេលដែលខ្មែរក្រហមចូលវាយយើងសោះខ្មែរក្រហមអេរិកហ្វុនបាននិយាយថាខ្មែរក្រហមនឹងរត់កម្ពុជារំលោភលើកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ ហើយជាអ្នករងគ្រោះគេមកវាយអញ្ចឹងទេគាត់តម្លាក់កំហុសឲ្យទៅពីរអាគេមកវាយអីសោះគាត់ថាខ្មែរក្រហមនឹងរត់កម្ពុជារំលោភលើកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ខ្ញុំប្រាប់ឲ្យកងទ័ពយើងត្រៀមខ្លួនប៉ុន្តែកុំហាចូលវាយឲ្យវាយប្រទេសអ៊ុនតាក់ បងប្អូនអាចមិនសន្យាជាមួយខ្ញុំថាអេរិកហ្វុលមិនធ្វើសកម្មភាពខ្លែងការថារដ្ឋកម្ពុជានឹងខ្វាយក្រហមរំលោភលើកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ទេខ្ញុំមិនឲ្យអន្តរាគមន៍អ៊ុនតាក់លបួសប្រវត្តិអ្នកហ្នឹងមិនមែនលបួសត្រូវក្របទេលបួសរត់បុករត់បុកភ័យខ្លាចរត់បុកបែកក្បាលចូលត្រង់សេះបែកក្បាលខ្លួនឯងអត់មានត្រូវក្របទេ ຈັ່ງບານຍົດຮູ້ເພື່ອທີ່4ໄວກັດປະໄດຄະໄວກະຮອບໃຈຢູ່ກົມປະບອດເພື່ອໂດຍຊັ້ນໃຫ້ເພື່ອນຄະໄວກະຮອບເພື່ອອັດສະກົນໄປໃຕ້ກະພັນພິພົບໂລກຊື່ອົງກໍວັດເດຈັ່ງບານຊິຂ້ອຍອັດປ້ອມຢູ່ສົນສາດດັກຕະບອນນັ້ນຊິຕະບອນອັດກອງກອງ ដាក់អត់កកបើយើងអត់មានកកតទៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងហើយលេងប្រមាណ100ម៉ាត់កលេតាំងពីភ្នំកលេតាំងពីប្រទីស្រីតាំងពីស្រីស្រីអត់កកតទៅហើយអរិជាចូលយកបណ្ដោចាំតែប្រងជាមួយដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញបងប្អូនការធ្វើនេះគឺជាកិច្ចការដែលតម្រូវ ដែលចាប់បាច់តម្រូវដើម្បីការពារនៅបេតិកភណ្ឌប្រវត្តិសាស្ត្រនៅគេមរតកដូនតាយើងទើបរឿងជាចាប់ដីទៅកន្លែងនេះហើយត្រៀមដីបំរុងទុកដែលឥឡូវបច្ចាក់ហើយដល់ជាឆ្នាំត្រូវប្រគល់ដីនោះណាប៉ុន្តែកាលទិញតែ ឥឡូវប្រមាណឆ្នាំក្រោយក៏ខ្ញុំនៅតែឲ្យមន្តលាវិញដែរអត់ដែរបើហើយមកកែជួហើយអញ្ចឹងត្រូវមានការទូតចុះហត្ថលេខាហើយអាណាហើយណាអគ្គនាយកអន្តរជាតិណ៎ហើយគេរំត្រូវអត់មកហូតទៅដូចនេះណ៎ថាពិតក៏មាន ពេលកាសកម្មពិសេសរបស់គាត់ទៅប្រជុំអាស៊ីធ្វើទីនោះណាពួកយើងប្រធានអាស៊ានថ្ងៃរដ្ឋមន្ត្រីណាប្រជុំក៏យើងមានរដ្ឋមន្ត្រីរបស់យើងទៅប្រជុំដែរដល់សារយើងប្រធានអាស៊ានឆ្នាំនេះអញ្ចឹងតែប្រធានអាស៊ានហើយអាស៊ីធ្វើទីនោះអាចឯងអាស៊ីប្រភេទប្រទេសប្រភេទដែលជឿនលឿនគេហៅយើងទៅចូលរួមក្នុងឋានៈជាប្រធានអាស៊ាន ຈັກຂ້ອຍບໍ່ຈັກອາດຈະໄປຫຼາວໄວຊຽງນໍາສາລປະມານຄືປະກົນມາຮູ້ໃຫ້ໃນຕຽດລຽບຈອບມາໄດ້ນິຕິວິທີສໍາລັບການຕູຕອດຍືຮູ້ບໍ່ລຽບຈອບນິຕິວິທີໃນອັບສາຣາພັນກອນຖ້າឲ្យໃສ່ຕຽງປະຈັກໃຕ້ພັນແລ້ວຄືຄິດຖ້າອາດອບອົ່ນປອນດີຮອດກັດເບືອຕູຕອດລຸຍນັ້ນມາឲ្យວ່າຖ້າໃນສາລຈຽງ 500 ແມັດ
chiêm phải bỏ anh ta à, ta cả la liên đây phải làm liên đó phải làm liên là nó vừa tự đo sẽ tính tục tục bố với anh ấy của má là rốn tay với của má anh ta nè mà quát bay rồi anh ta à lấy dương đầu sau bờ sở rốt tới rốn tay đi đặt ban của chiếc bố rốt trăm tay của môi quan đôi chiếc của môi quan lô của môi quan lô chân à đất chiếc bảo quan chương mà con này ta bởi chân trăm rồi hay ta nữ cái lại này rồi bỏ xuyên lắm viên đằng viên này viên đằng ban chương bay con chương bay con anh à, đang chỉ ca tiêm một rong đẹp đẹp bay cô sao đẹp đẹp trơ rơ chanh bao điện pan man và hạ bái chương của mỗi con cô sao rứ lên tình tôi sao tình tôi dương tân thơ đâu ta bọn bọn mày đã mấy ở con miền mù lạc miền mù lạc chẳng tế trong bất kỳ ô côn ô côn chẳng nẹ đại tranh tư tích trong xìm riêng nâng ta bọn đó có khoa mà can tì tặng mày hỏi trong cỏ sông và cắt chùm nơi ở mấy đẹp toàn chút thật này đi còn thế châm đặc đất hai mô con đặc mô của cô lâu tèm pram rồi cây dựng bốn cửa xa à đất chứ bác buôn rồi cây dựng bốn cửa xa à pram rồi cây dựng bốn cửa xa rồi ai khách có trạp hoa rồi nâng thầy lớn đi tiện tông nằm bánh hai cô dù vậy tại dưới cua đọc ra những việc bánh châm sốt của chuyện tìm mùi lớp ba nhà hát ca đất chỉ chủ bóng bốn tra ca ở chuối đất chỉ chủ vi tí cái chắc mau cái lấy quay mau cái lấy quay trong sông của cô ca nghe đi ở dốt tập hôn huyện tỉ buôn nâng còn phô thông tỉ bì pra mà châu bái đã bái chuối đất chỉ chủ ai nam mềm chỉ cả còn phù thông tin pí nâng mềm chỉ cả nhớ vùng phía phù nâng người chán nâng cà phê nâng cỏ rồi à lâu lâu mau tụi tôi bắt mình chiếu ai nam nè tập pí nè sắt tay à nụ trường cô trap hơi prapra mà châu bay nâng nâng cả lái nằm bay chui đập phù quạt đập chỉ chui máu đo ti cửa lấy thì tôi sàm xong hỏi đây là tôi ti cửa lấy sàm xong tôi ban chú trai hư rộng tớ đất vua con mà mà ta chú trai tớ của bán đất của bán đất chân chân bó con nơi tí đi tớ gặp luôn thà đây là dưới ban chắc cho nó thôi tôi tay chuyện đây là ban chú trai thôi thôi đây là ban chú trai hơi đi từ chui đất thì chui con một đất trong cả lấy đá đây là con chặt ra rồi chặt ra rồi bán này chơi bố chơi mê bị chia ca phun phía nằm mê bị chia ca con cuốn cứ xuất tay chia ở lúc chưa cùng dân ở đây ca phải hát tâm mê bị chia ca chưa cùng bố trong mặt trăm hạnh như thế vì thi sát hôn sát mà chia top hoặc trăm mà chia to là thằng à kẹt mà chia ca bạn chưa mà chia rằng tay ca phi chưa là không chia ăn đi chuột mê con cuốn mà chia mê con cuốn chuột mê phục viện mà chia mê phục viện chẳng ai ban chỉ không có cảm lạc ban bà ruộng trăm cho bà đâu về à lại định luôn mà chia tam xe thì nhé ăn toàn từ từ luôn anh đang rô gì bà quay quay của họ mà chưa đạt được chứ chắc tên quý tên quen và to thử chân trời trắng trời tiêm tia là khăn là khăn tạm bạc cứ đấy trời tạm bạc chú trai hơi nắng tổ tua bốn tục đất thị chùn
chưa sở mặt tất cách rõ bó khoang thọ. Đã lấy phát cho bọn ít prao prác dốt được phụng viện tự buôn nâng con buôn thông tì phì. Bà sân chưa nẹ tầng phí quá bà châu bái trao phở chun tâu mềm chứa ca tìm chứa ca con tọc chứa cô kể biến con buôn nâng chun bụi mà chui nâng chù. Và thế kêu kết tha viên bản ta nặng nặng bản đo mà rọc quan rọc bà rơi cru xa đi mà cái bị bây cru xa buôn đọc cru xa bà nâng bà nâng được chưa nâng chia chồng đất tìm mũi để trở cọt ta tục tìm bì cà chui chia sạch bạc nâng ca ô bột thòm chùm hiên đọc bù trời tổ tuôn bà đã kêu trông bà chết ca ô bột thòm cải điện cử rô miên có 20 cửa lỗ chứ có 20 cửa lỗ mí lúc mà cách thông nâng tháp ở mát cái chóp đi hả có mỗi cái tàu lên rất là thông bọc phố phố này hổ tên nhà tàu ăn bàn phố người hổ tên bàn là thông với tới xong kêu xua ta cho nâng bây giờ hổ à tàu ăn bàn ta ăn bán đi à tới kho coi tới tới kho mà cái thông này còn là tới kho mỗi cục bông bà đây ắt vừa mặt ôm tê bà xin mặt hóa chạy nhận là tê để khoác khát xin đâu hai chân là à lấy được cái bông tập trung bóng đi cắt cắt bần bóng nhớ tức cắt bần thật thế vì cá mà phây mơn điền còn tay đầu miên chúng nói vui tiên đã bay ruộng chẳng nay co sang được đợt thản sông chun mùi cô xa mùi liên riêng mùi liên riêng chẳng nè đã ban vào nơi hối hơi nè để rơ tranh vì tí công vì tí nguyên pram rơi cao sập buôn cô xa nè có trái tay đó là ai được gì đó là ai được gì chân nè nè cà kéo nè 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 cà kéo nè lưu bà lưu ấy phải hai chân ọc ọ xà tô bố ca bởi bốn dân ban chui khlắc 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 ban sang cà xây khlắc xây xây hai con ở miên bà thêm tiết cứ sang cà xây chẩm luôn hả chụp hà sắp rồi sáng đi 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 bờ mê đất nom mân và cái tên ngóp đời xa nẹ chùm nuôi hướng sống mình hát thôi để anh bao cho bá đi cùng mình tâm chứ bắt cùng say à mùi thả xa mà mùi thả hà vừa mẩn mốt rồi cho bao nhiêu chơi thả hà tới vừa mẩn mốt đó thế đó hát đi, thả xa mẩn chấp đi xa mẩn chấp cứ chưa là mốt cả lõm tới cứ miền này miền sập rõ chuẩn ông nhà Lê Vào Tra bàn chui nó không nữa ở miền đạo hỏi ông cha lên và trả bàn chui phần tay cây được con chui ấy đúng không cứ dương trừ trừ tình chung này đã bây giờ mà chai ở bát cốc cốc kia ông lên và trả mà đây đã mắc trên sân thôi anh khơi mốc khơi anh à ở đây cái chui xăng cả xây chậm luôn bổ môi mơn chắc là bổ môi mơn sẽ lật
hơi tiếc cầm rú nữa cứ chụp luôn một phây nó hơi tiếc cầm rú thưa mấy hà nắng sầm áp chặt sao sao sầm nan chân chặt sao phò lấy cái lô miền này cầm hồn đòn tây tiên cái bọn đá sầm áp chặt chặt sao phò sầm đá cả nắng tập tua ok bữa thấy ăn bữa này đi ăn bữa ba đi chắc cái không phải chạy lao vết lấy miền khác ban từ tuôn móc pi không nhà lên và ra hơi còn tai dương còn tai tinh và thêm là bay chạy ở một cung chân đây thì nếu cứ một chạy lao vết từ tuôn ban theo bị cá sả rốt từ óc cứ mà rơi mà phi mưa chỗ bôi nâng xăng cửa sấy xăm sắp sửa lật sao sắp được đại dương trai bật tinh bật cúc vô bật chai ở cung kia hai cô vô bài đi trai bật to rồi hôn từ sầm rạp ca hàn quát từ bông tuyết sầm rạp đã chạy trên để bay cua xa lấy đầu tiên họ cua xa lắc ca côn hai nơi quỳnh nơi đất chẳng thế con trăng bay cứu xa con dương trăng tiêm bộ bọc đầy lô túc hãy nơi phê đầy miên ca ăn vót trăng chấp răng tam dương đặc ca cục cọc đau hà nhà thô áp ra bộ nâng cho bay khách là trăng thua xa ca thế là bay thua cái ca kia được cái ca kia được cô vô bay tí bay nét tập hợp bóng ôn tập hợp đại vô prom chạc chạy tí còn lấy mình sọc pháp mà nơi tí còn lấy sọc pháp trấy tổ tuôn ban ban cây cỏ nâng ban sạch trấy miên cây cụ nhóm bình chia hơn rót bàn tay cửa xuống sọc cung một cây ở tay ta vô thị trường đặt bệnh chôn bom phô trở đi tổ tuôn ban nơi ban cửa xa ban cây cỏ nâng ban tổ tuôn ban theo ý ca không đông xả máy Covid lấy chiếm xong xu hôm nay cả lấy đi ta nét đã biết ban cây cỏ miên của bạn nét chưa ăn ba sẵn thân cái nét đã ban tổ tuôn ban ban cây cỏ nó ban từ cây tháp và thêm đôi theo người ca tầm rắp cuộn cuộn Covid đang ở trên nam trinh mà khai sai chiếc sai tầm điện chiếc sai tầm điện lấy mẹ na đang ở tạm biệt phải chôn tầm ho phải chôn tầm ho phân tay thì dưới kia chứ bán group lạc khăn từ phào mặt mến và lõm luôn trên phía cả lãnh của phụng mà có thể tu lại thì họ thế đó họ thế họ thế hai màu phía cả lãnh nà có một thể tu lên họ thế miễn sở thế cho bác thế thế bà đó lẹ khăn để anh nơi cả lãnh nâng lấy tờ rơ máu thể tu bán ca chấp cho nào thôi bạn ơi thể tu bán ca chấp cho nào bạn ơi chẳng rằng trái sử dụng cách này màu khang sử dụng cách miễn là nào màu hót họt bên là ra mau được lấy sắp đắp tam bọt và chia đi ai một tay ai của dưỡng cho bọt thơ cạp liền chưa bị xe cứ khẹt khẹt bên một tí sụp cung một cách đơn tí một tí sụp cung một cách như nào một tí sụp cung một cách thuơ cách ca nghiền đi phải chôn bóng ôn tên mà quân đang nơi xe xoa nông chẩm nó mà quân mà con mà rơi đậm phấn nặng bốc cho mùi nâng pram rơi cây sập bút nâng kẻ pram rơi cây sập bút ta tuôn bán côn vô bài đôi khỉ côn vô bài đôi khỉ bán ta cây ta côn vô bài nơi tí nít cứ miên bíp này mùi cứ bán cây cỏ
đã tổ tu ban cả quân ta tổ tu phật bảo giáo âm pi này âm pi theo vị ca covid đại lý do tháp bị ba chỉnh trăm và man chiêng chết chết cảm ơn cô giáo smart đâu mà đứng chết bay lên đẹp nét đa mà toàn ban tổ tu tay tổ tu ai thả chắc bị khai bạo tử đời xa khai phẩm bốn đích dương của phong tái đậm đà ca bao cao chân chắc bị khai đọc tử có xuống xe từ cái giờ này của tôi trông bằng cơn theo bị cá đi hai tư kiểm tra phải chia à lấy dương biên tấm tài mà quan đọc phẩm phân mà quan mà rồi đọc phẩm cửa xa hai phải hai chia cửa xa mùi phía bấy ban được tu rồi có chết tiệm ở đá ban được tôi bộ kiểu mỗi đơn đồng tiết kèm tha tha ở phí quân nè chứ chứ phí quân rô ta cho hai nâng cao lan và to tiết lan đơn cả mất và hai chiếc bỏ mỗi quân rô ta quyền ấy ở thời khai thì bộ như cả bộ mình châm đơn tư chất chất tập bơn rô ta rưu ấy thời khai thêm bỏ mỗi quân rô ta lên cho mỗi nhà ná lên cho mỗi nhà tay chỗ ta áp ba đi ra mà sát trung Phật tiên cổ rốt mà nghĩa đầy chỗ mà bên chữ rưỡng xả mạnh đi vô thật đầy chỗ xả mạnh ở cô có miền mà tam ca sao chưa xả mạnh ở cô có miền đầy chỗ xả mạnh chưa phá to mô có miền đầy chỗ phần tay đầy chỗ sát tầm bát tim mà bây muối cứ miền tầm đẹp cốt cứ đầy chỗ sai nữa phải chứ phải đi chứ ra mà sát phóng trung chuyên vô thật hôn sáng cứ miên lạc khả năng sắp bát cổ con chỉ mỗi nó cổ rung mở nghiêng đầy chú hai bà sao cổ đi tầy chui sắt tên sắp đách tầy chui rô niềm đạc hai bà đi chia bóng bà tiên cổ rung mở nghiêng chẳng mấy trong giấy bi lạc nét đá ban tập tù khỏi hai môi tiết sắt tay miếp tây buông sắt tay miếp tây buông đi cứ dân chấp đâm miệng tay phù hợp liếm môn trọng tử lê trời chui bốn đỏ cứ bàn thật hay tham môn trọng tử lê trời tôi tay phình đất sọc viên tay phình đất tay phù tay phình đất bà đóng thật tôi bàn lôi bà đỏ đòi phê trọng tử lê trời chui ô bột thòm bà đỏ tiên khả năng ô bột thòm tràn tình đã trông tới lấy hai trăm ốp vào thăm phẩm mấy đoàn tiết phẩm mấy đoàn tiết toàn là con ở dụ cục phí chân nằm dẫn đời không đăng cho ba chữ miên rồi ba chữ miên này dẫn dương trời kể đi nơi sổ bắt tập khiếp này ca còn bia sổ công sổ rắp nữa đá mau mắt đá bảo rô nơi tìm đi đại công lạc hạng đàm bây ai cổ ma nơi tí điện ban tổ tuôn nơi là hà rung và thăm sạch trây nâng miết đa nâng tử rốt tổ tuôn ban nơi là hà rung và thăm khúc rộng khúc rộng thử có trai chứ bác ai vô tranh so cho nó tiếp vô tranh so cho nó tôi bây thật ngay đến trong hoạt biệt thư say đề trong nó tam cơ ba lo lương của bà ho, hãy mau tiếp về liên doanh ho, hãy ra sớm đi, đó là cái cách ca của xuống, riêng trong đại đây nó có rồi về đây cam chết thành dễ cho cam chết là nó thêm, đặt mấy tiếc con đâm, cô thì vô bài duong bài để tranh đoạt lại, không nông chậm nông, dương tháp và bôi con cứ ra, ai đang bảy năm miên và hai chia pi rồi nè thành cho lo từ lấy đâu còn là nè hạt cho hạt điện ở cột lá hạt cho hạt điện nó côn lá nè trông như là nó cứ tha đôi chỉ hai cây khu này ca hơi ban ta phẩm pi thứ ngay thế đa phốt phẩm bảy
ហើយលួចបានឈ្លានទៅជួបប្រពន្ធអាកឆក់កនៀតទៅកូនភ្លាមមួយទៅតែកូននេះក៏បានឆ្លាប់ទៅចំណត់ប្រពន្ធដែលខ្ញុំតែងតែថ្ងៃ10ខែវិច្ឆិការៀងរាល់ឆ្នាំខ្ញុំតែងតែបង្ហោះសារនៅជារឿងដែលឈឺចាប់បន្ទាប់ទៅអាកឆក់កនៀតនឹង កើតបានកូនមួយទៀត 5 ខែ ខ្ញុំចាក់ចេញ ត្រឡប់ មកវិញ កូន ហៅ ពូ ដែល ជា អនាគត និយាយ ចឹង បង អនាគត នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ជ្រុះ ខ្ញុំ ថ្ងៃ ក្រោយ អនាគត ឆក កាឌៀ ទៀត ដល់ ពេល មក វិញ កើតបាន កូន 4 ទៀត sắt ta cái chọn điện đi chọn cái điện chẳng mày thơ rộn tay cả bỏ tê mình tắt đó của bác co phóng của bốn tình phố bạn và sắt đấy cứ dạng bàn à bên đây đau cho bố kéo bàn tay cứ xa mũi và thèm bàn tập quy đúng không? Đào cho vui kia đấy, có một đấy. Mình chọc mình. Mình chọc được. Chân trong châu bị chạy. Nét đà ruộng nơi khốn nông đà bọn đi. Khốn nông rồi dạ bươn. Đọc cho nằm. ត្រូវបានទទួលនៅរបបគោលនយោបាយនេះបើទោះបីជាជីវភាពកើនឡើងបន្តិចក៏ប៉ុន្តែត្រូវខិតនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌនៃការទទួលបានបានក្រីក្រនិងបានទទួលបាននៅកថាសម្រាប់បំពេញលើបញ្ហា miền tỉnh tuốt trong tờ lê nâng rồi hôn đào côn phí khai. Trong sông tỉnh nia rồi dạc bên đọc chân đã chênh nơi cô liều bài rồi dạc bên đọc chân nặng. Đã nè tầng nít của thu bài. Dân vơ sầm ra một túc ai bóng bôn đã bắt bóng đã được trả chênh phí tí nút. Còn tay viết chìa ca bắt đó là được phơi chầm đánh mùi. สำหรับជាតិផងនិងសម្រាប់តរខ្លួនផងតើខ្លួនហើយចំណុចទី4អំបញ្ញមិញបានរៀបខ្លះហើយត្រៀមដោះស្រាយសម្រាប់អ្នកបៃគ្រួសារដោយគោលនយោបាយដូចគ្នាព្រោះយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យមានការសាងសង់ផ្ទះ nơi còn lại tí còn lại nào nữa tí dân nè ta nâng trai bay tới tôi là bay tới trai bán từ tôi côn của bạn đôi khi côn là bay được khi chấn đây nó rốt đại có hai trai tư riêng trăm phân sầm rạp sang sang nơi đồng bán rồi bác xuyên làm bánh mấy nhé chấm khăn hà nhà thô hà ta ra trời riêng chọn chọc hạt lấy cá đám bấy tê tu tầng krong ca cục krong rà bó hà nhà thô hà ta ra hai tu toát lùi ở tầng tu toát lùi ở tầng hai bật tinh ban tiết hà nâng bật hèn tiết dưỡng ra xa tốt đây ở bên bánh hát vô nâng không đi ca tôn tư chết tờ rinh cổ xa tới dưỡng tầng đọc sai bật hèn ជាពិសេសក្នុងតំបន់ដែលហាមឃាត់ការសាងសង់ទីរដ្ឋបាលបតែមកចេញពីនោះចេញពីនោះចំណុចទី5ហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធត្រូវបានសាងសង់ទៅបានសាងសង់នៅក្នុងនេះហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធដែលបានសាងសង់រួចហើយ ផ្លូវចូលមកកាន់ទីនេះត្រូវតែចាក់កៅស៊ូឃើញទេទៅចាក់កៅស៊ូ
mình nâng cứ dương chọc thì lấy cái dù máu chôn mà ra trong nâng mà tôi nâng nâng cứ viên đôi chìm mà cả lô lại đi chìa phí cái lô chạy cái dù đâu thơ mấy prang nâng muốn chôn sao không ai cứ ở mình lấy cái dù quả lấy nè hai viên chắc cái dù không phải lôi chìm máu hai bà ta chắc hầu như bà đá này bà đá xả la bà đá xây cái lấy một tí phê bà đá dương mình tiếp tục co giãn lên tận đằng ruộng. Nào, thế tha đây tận đằng quán, tận ban điệp chấm, ban điệp chấm không đông, miệt lưỡi, hai lưỡi nè. Cổ phung ta trâu thua mà rơi sai sắp km. Mà rơi sai sắp km. Để lời này thưa từ bốn. Ta tầm ná à, vay hỏi khi ông chôn con ông hai phát chung mấy à lỡ hai phát có quyền linh. Bạn đọc bằng mấy km. Mà sao mấy vay tờ ở kia ông mình sốc kết. Có tờ xế đọc bí cái bí phẩm an rối với đắc km mày. Chấm viên mình tranh chưa mà mớn bí bón phẩm an rối km thôi. À phẩm km thôi. Chúng ta đo sao cô chênh. Mà mà đo sao cô chênh là nó an tử. Ngày cỡ con lên nhà thôn nó cứ ngọt. Ở đây hơi quay lên vì tôi bây mong bà mà nó thơ ca tập dục. Quay cái chỗ lên trong. Thế nào vậy? À nè, à tập bọt. Hả? Lâu lâu nữa. Lâu sầm mẹp to chọp tam phùm nữa. Tại chút chai nữa. Dớn bàn phơ chồng nốt đập vào mấy km thôi. Nơi nóng chồng nó mà rơi xa sắp km. Phân tay. Trong sầm nấu po tiêm tia áo miếng ca chắc cả rú. Tập cho vì lời chạy dấu chôn bác nó muốn đi chứ mà thầm rồi hơi và to tới dương nó chạy bê tông mua chùm nốt nữa không đi còn đây là nó cứ chơi chùm liên cao mà nó cũng có tầm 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 cuối chờ bánh hai cái cắt là sai tức dương vô của phúc tức pra pra phí tần áo mà lại đi. Bà? Đâu? Chỉnh đâu mà cua xa mùi? Và lấy xong một cô ấy hãy đóng cho một giấc. Sắc xa mơ ẩm phí bánh há phục hút thức xa. Cuộc cung mau cả lấy đi ta vì thi xa cốc cơm của người mình. Nhưng mà sắc xa phí ngay và đưa ta người ta cao ai cổng. Anh ấy luôn tại hay dương ở đây dương to tất tư của những họ thôi hay chắc trong lòng thường hôm bảy mối của sân tình đại thà ở thứ bây giờ hôm bảy của ní là một tòa cả chú tổng hôm đó nè hay một chú không có tình đại mà dương to tình đủ bị tất bị chú nhưng mà tham năng mong cụ bây giờ tất cứ tất cho bị tất lệ xa mà bây giờ bị lại ní bán nếu của ní thì là gió ọc tất lý vì phần là tất dương ញ៉ាំពុកមួយពុកទៅមួយពុកទៅមួយទឹកចេញយឺតក៏ទឹកជាមិនតែហ្នឹងគឺសុំជាគម្រោងដែលសុំចំណាយធ្វើប្រសិនបើមិនដាច់អើហើយខ្ញុំសម្រេចគម្រោងរបស់យើងតទឹកពីសៀមរាបពីសៀមរាបតទឹកដល់ផលិតយន្តហោះថ្មីហ្នឹងបាទហើយមកដល់កន្លែងនេះនេះសានក្រមសានក្រមនេះរួចមករុនតឯង ប្រមាណគីឡូម៉ែត្រ 7.7 គីឡូម៉ែត្រ យល់ព្រមអនុម័តគម្រោងឲ្យតទឹកថាចូលមក
năng riệp cho mà năng đào bay thơ ai ở khai tới chỉ côn còng môi thay cái đó đã còng run đại chấm nái như vậy bay liên và bay khai hơi thử đào bay à lấy năng cái chuyện đốn đây phân tay của khúc trước sát năng từ một đó tay đọc của mấy cái lô mai tê để tạc vô hai tầm lại viên trong tạc bay viên thôi được đảm bay ai thì chưa có rớt hay lấy viên viên luôn năng tức vô tức sát vô một ráng cuộc cuồng mà đảm bán đi chung mình tích chỗ đọc bán cổ xa nâng mình con có đọc mùi hay à lấy mình tích tiết lang đó của mỗi con cổ xa mỗi con cổ xa hai nơi đồng bọn chết khang đang thêm tiền lắm. Đôi chứ này việc lại tới chưa đồng bọn mùi thầm mây. Đã đi cọng lên đường rình. Đôi chứ này tổng tâm nâng ca đọc sài nốt. Ngày nay chưa lõi đã rằn rây từ tôi một lúc khám phần này. Tức nè, mọc chùm mùi. À đóng chồng rất nạ siêu miếp ta. Bộ quân nạ siêu miếp. À bộ quân nạ siêu miếp. À muốn lực cao bị xưa mới không tới. À muốn cao xưa mới không tới. À tới chân. Chân thứ chay mọc lại nữa. Tức lấy. Plương. À lấy plương. À khi xử lý cái tiên đó là. Khang cửa ruông cũng dạ cam ha. Rai đơn tham vô mọt. Còn răng hùng chắc không phải. Hả? Còn răng hùng chắc. Hùng chắc. Ở đây màu bình chạy thì mấy anh bán cái ta rõn đầy bỏ dưỡng con bản đồ chất tục đại bàn tay rương tập năng này dưới pi ngay đó dục phong năng hay đồ pi trong phiếp chuộc bê là nghiêng lạp rô màu bê bậc bậc bánh khảo mong phèm hoặc môn mong của vui viên ban mà chuộc kia đó mong bản năng đó mong bản năng đảm bây ban mà chuộc kia đó sẵn anh bánh à. À lấy xong hơi tệ tôn tư à kì xử lý càng một chiếc. Đàm bây ơi tốp lương chôn mọc nông đà bọn rung tay. Chẳng dương nguyên trời tức. Lấy của buông thư hơi tức nâng sang sống. Lương nâng bật to tiên và mát lô tới với tưởng nông mọc. Ủa chết nâng. Chẳng tế ai đâm rắc kè rắc nạc cọt tiên và to mà. Bố dưỡng đặc thật, phun trần ốc trâu tay cổ trần đọc đôi miên là kì xử lý phá. Dân tâm đầy chiếc mặc lô của mình bỏ bát đi, mình bỏ bát đi. Dân xây ha ấy nằm nơi thơ chùm môi nâng cửa xuông, chùm môi nâng là kì xử lý cao một chiếc thơ. Sở la riêng, bán triêm riêng cho ông hỏi, dưỡng miên sở la bà thơm hỏi, cầm rôn thua nơi tươi cầm mộc ní. Năng thua. À lấy kiếm xong dù. Cô rô bỏ dưỡng trăm tay bạc cát anu vô chia lại tì. Anu vô chia lại. Nó thật nà đấy quý. À lấy vô chia lại nơi chứng ai phí tì đi. À lấy đỏ mạc trên tới anh dưới nó cùng vườn chlón đấy. Clip bì đi tới bộ mạng vượt chia lại. À lấy chứ. Có sang nơi cái này ní, ở miên vượt chia lại, ở miên ảnh lúc vượt chia lại ấy, miên vượt chia lại nơi cái này nâng bỏ. Đảm bây giờ nên là cao vào đâu vào đá môi 300 đá chứ ngay. Hai ai đây bao nhiêu cũng biết cục khoản đảm bình thôi. À lấy bà thăm biên này. Hai cầm rôn co sang. À lấy ngay muốn này. Chứ mà lấy đó là bê dương dương đến cái nông ai phan nó còn ra là. Nó là cái lấy nào. À thật đi. Cầm rôn co sang bà thêm. À kia sắc xa mà khăn non bầy chón
đọc bằng bay vật tốt. Tí chặt ca mặc non bay vật tốt, riêng chăm tay chia nó một chia lại, nó một chia lại. Chẳng thế đôi chứ nè. Hiệp chăm bay cho bò dương nơi bê nít bằng năng cực quán. Tất cả tư vật chia lại, thôi đời miếng là nó vật chia lại còn nơi không năng. Vật chia lại còn nơi không năng. Anh ấy phẩm án bật tục. Bá? Phi tình đó. Đôi chứ nè việc cực quán là mồm, bằng năng cư là mồm sao hả? Bằng năng sân. Chẳng thế cứ xong cho bắp tư cửa xuống, họp rung dù chút năng cây lá. Bà cá tư chia vật chia lại, anh nó vật chia lại, nâng vật chia lại. Dân có trâu xong rốc sang xong. Chứ năm cơ cứ anh nó vật chia lại, nâng nâng tầm đó. Cả sắc xa nơi năm cơ anh nó vật chia lại, nâng nâng. Hai bà to tư tiết vật chia lại, chia chung hình viên vật chia lại. Hai nâng nâng phùm cái lấy nâng, đàm bà nơi cái lấy nâng. Cả phùm tờ viên nâng vật chia lại, cái lấy được tí. Trâu mà thơ nơi cái lấy nâng. Còn tay, đàm bây tiên cừu. Tiên cừu ai mau bằng riêng. Nơi cái này chạm bạch tờ thơ tiệc cừu giang hơi nát. Đọc phi vật tục đấy. Mà thật. Mơ phẩm án đầy dưỡng tăng đa bao nhiêu phẩm án. Mà phẩm tục. À lấy xong chun tiệc xâm rập cừu bằng riêng. Mà nóng phi chôn mà phẩm tục xâm rập. Mà phẩm nhạc. Anh nắng phải khang đôi chân á nơi tin đi miên cả lái sầm rắp sở liên thân nặng và thóng thân nặng đồ vật chia lái nặng vật chia lái hai miên ăn tê vê sắt sầm rắp cùm liền nè sầm rắp cùm liền sang nơi cả lái đi chân chuôn cá côn trâu rồi bò này nè rôm tai con mau bằng riêng nơi nắng con nơi tiếc là bỏ con rồi con đã cũ đã quy mau quy chừng ngay hấp tiếc cứ một sát nơi nâng cái lái nâng cái lái nâng đo từ pê vinh nâng pê nâng cái lái nào vậy à nâng từ xe đứng từ tầm này tích từ tầm đó một tích chúng mình ro mơ được một khử ôi cho vợ mình nằm khi từ xe mà cái lái đâu vậy. Nè. Pết xong bà cắt cái rừng pết. Ô đồng bốn này dây, à dây pết xanh. Pết cứ thơm một đôi sau cặp hết bay khăn non. Đại miên mạc non cứ chùm hư tu tứ. Mạc non, à kia sập phúc. Nâng mạc non tiết, à kia sạc nấy đại miên mạc huy bật tục. Dân cừu bếch của mình cái lấy nơi đây đói cừu bếch nơi ban một phây nè một phây nè dân ban cái giờ cái lấy đi trần miên mà chăm một đôi sọc khắp một ban nơi cái lấy đi đời miên tên chừng ngư tu tư phóng miên tên à kia sầm phục họ à kia sầm phục cái lấy nó cứ nơi miên ca co sang trong đồng bọn đi miên xa xa phẩm bấy khó à nó cứ tam tam phẩm rô phong xa phẩm bấy khó xong rắp nè lộ đô nữa cái này nè mơ miên là nát là hồ sư lộ đô áo viên tây chập nhập xa thì là xa luôn thầy ôi ấy đã ở đây nè rồi bọc sắc tà chứng anh ấy bọc cái này lộ đô miên cà phê miên ấy nữa cái này nè. Mình mà nơi màu phía chẳng ai màu lên phùm rôn thai mở. Phùm mây. Cái phùm mây xa mây đây chú. Nó chật. Xê ba tu sắp nâng internet. Răng trái cửa xuông. Nè. Presney thì tu kèm này cũng. Tôi có trời. À lấy cho mình đăng thả ta xe qua tu sắp mà đó như vậy. Bác? Quân anh nè, chẳng hóa miên bảo xe qua tu sắp. Cô chê, chẳng bơ hắn đăng.
là ra cái ông cổ phục tập ra xe va cái nó cầm mơ cầm đó và bảo ban ấy cứ còn đó bậc và bảo ban ấy cứ còn đó bậc cao cầm lang viên thích đó cuộc sống cổ phục tập ra tập quan tập bọc sống nick sống cổ phục tập ra xe va chạy bị cái nó tập lòng mà vui và lấy cái than lư tha iPhone đã buôn cái prau xe va internet ha chọp cái nó ban còn cái ta nâng say tờ tẹp đập buôn pro má nó bạn chọp về bọc chọp bán là nâng vừa rồi hoặc xong tờ pa này đây anh ấy vừa mới trên này chưa có phê tu sao phong đặt dương đặt cát rồi nó phong tại vì nguyên cái hợp của quan môi tiền việc ban hotspot ban internet mà hỏi tu sao môi xanh tiền chẳng thấy trong cuộc phong đập ra ở một con nằng phố mà ai cho đại ban đây phố thấy cái lô cuộc phong đây dễ lắm bên hướng ấy cả lắm dương cặp hot bàn đời xa thì hot bên internet ra trong bảo hot internet là nó không ngon rồi ngọ đây á miền cô bên này lấy chui một đất trồng miền đất khoai thì tới bỏ con này này càng càng thực lớn thời hiệp cho hà bỏ con lưu cũng lấy giờ hướng bỏ con lưu bây giờ sắp chắc anh chạy bây giờ đây nghe này máu thời hiệp cho hà bỏ con lưu tam lớn nè thời hiệp cho bỏ con lưu tam mà đây lơ lơ dương to nên nó đam bay bằng hô tức bằng hô ấy nó là nó phá ra đất nó mà nó có chúi mơ ca khó trâu đã bay riêng trong anh ăn bỏ bỏ ngay cái rồi nhé rôn ta ai mà mến chỉ chuôn bọt tê tê rôn ta ai nâng khai tư chia phùm áp bọt hai trong cái đam nơi nấy cũng đam đam nơi nấy đam đam chư đam đam chư chư hộp lại đam đầy lâu đam đầy lâu tiền thì ở nắng mình mang cái dùng ba tháng ấy cái dùng cái chuối bán không chuối cái bông chuối ba bông chuối à lớn nó cứ thao cái dùng ba tháng nâng chuối côn chớ tầm mép à xịp lại đam chưa xịp lại hộp lại phần ta nó to là xua một trăm ra trong ban ấy hả miền đông miền trên miền tập bay miền là nát tới ca từ lưng khưng ơi cả nam mưa tới đăng cả tham mưa tới của quân chết biến này này tây búa tổ từ lưng khưng mong sau cả lấy kim mình từ tua tiên là từ lưng khưng tiên từ lưng chọc cào, nhóm hòm piêu nếu chụp phong mà chắc micro hay là mệt thục, chui đo prắc cầm chay, ao bị chít porat, đã bán mà run nơi không đập bắn run đại ni, đòi hạt tra ca prắc tiếp, nâng đau phiền ăn cổ, pro bom bom phần man pon cru sa nè. Ai nâng miên mà chẳng muốn trở cả tuần đàm bay nâng và cao nâng bốc rồi bỏ đối chứ nâng nhóm hợp tiêu liêu ai xe qua micro hay ra mà thôi dốt dươi cho bố cao đo lần đầu tiên nâng át thịt hiếp cao đo lần đầu tiên ai chạy xâm rạp và chịu bố đại ruộng nâng rôn đại hỏi đòi miên ác thịt phiếp nơi ca prắc đã ai tiếp chiên ca prắc đã ai nhận được tình hỏi cô đau được tình chảy khi ông hôn miên sức đặc bình chia đi khi ông miên sức đặc bình chia từ lơ ở vây đã khi thật là không sẵn mắt ở cây đôi bình chia lùi ai chân từ lơ ta tinh đây lùi ai chân sẵn mắt ca thư
lưới ao chênh sầm rạp cà thư này bận anh tức sát chôn mà mảnh hà nắng trong hơi thơ sả lá riết thơ một tí bên hà nắng trong chia sầm mắt cái kia một chia bạn bận đo tới micro gram tô rưỡi từ đây kia hà nắng này ai kịch chun bận tay ai chầm cuốn mai chầm luôn ấy của hôn sai say của hôn sai này viết hấp của mình đi cái việc tiêm tia ở trong thơ của mình đi việc to hà cả lấy nữa việc tham việc xóm nát của mình đi phần tay ra ngay việc ẩm tiêu việc có phong tép ao trong thơ của mình đi miên đặt của mình đi tê đấy rót tranh bình chia tới vì say hay chưa tài nếu trong ắt miên rất tranh bình chia đi chiếm ẩm tiêu của nước áo micro hay ra được đâu đó là cái dục dục sầm rắp nét đại ban mà rô nơi rôn đầy nét đại mạnh tân mà rô nơi cứ không ai là chơi còn đâm tha tăng ná chơi ấy tăng bạch phần tên nét đại mà rô nơi rôn đầy cốc lẹ khăn mà rô nơi cứ xong hỏi từ tôi ban nơi xe hoa micro hay ra được đâu đi hỏi đó là cái dục dục sầm rắp nét nơi tìm mơ à lục hơi đập ban đại tây đó sai nét đập ban mau rồi mà hơi pram rồi cây sập buôn cua sa tranh vị trí cầm sự việc nét đập ban chắc nào mấy nơi tin đi miên mà phan mà rồi đập của phật cua sa mà phan mà rồi đập của phật cua sa phần tài dưới bàn tân bà rai kháng cao cứ miên bởi chi chuân phi phoan bởi bấy rối mà phơi phạm cụ xa ngay cáo nẹ vượt chìa xa chỉ có ai nâng miên phoan bạc phoan đoàn cổ đời dưới miên bà rai kháng lách miên bà rai kháng cao bà rai khang lấy cặp bông tàu thất nơi miên tích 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 nơi miên cả lấy miên tích bân bà rai khang lấy khó tích dân tế tam đăng nét đầy nơi lưu nè khnong thủ nốt nước trong bà rô nơi đầm bắn rôn đại đè dân tam là dân nơi côn vô bái với dưới có thật đọc sai nơi đầm bắn bà rai càng lệch ha bà rai càng cao đã trực tục tức ban xam sập liên mai kịp đôn ta dưới ban thua bà rai đi đảm bệnh đọc rai tức phóng nâng ai miên lùng nâng na mui tệ tân cho mối nâng cơ lùng cổ như chụp ba nhà hàng đại dương tự kết cơ bình nô cứ rồi lấy bà rai rồi lấy đã lại lấy nếp miên bởi chí chuẩn mà quan bổng bốn cổ rô sạc mà quan bổng bốn cổ rô sạc hát lấy nó tập tập ban và mang bay liên mai kịp bay liên mai kịp nơi miên phu môi tiết hai thập phung viên miền pi pon mà phê của môi cửa xa ở lấy miền nè phung viên máu đến nè nó không toàn chết nữa mà toàn bá phần này dương ban được quốc với đây phần này phục trong con toàn ban mà chắc nào đấy phần này càng na con phục mà chắc nào miền này ra con toàn ban được quốc côn nhiều bài đôi khi nghe chủ môi nên nè đấy ban đó rồi chấm dương ắt toàn ban phương này tận lục phần tai dương nâng phần to phương mà to phương được cái càng này đi hỏi trong sông mà phía bên nước ai mà đang bắt này vô bài cùng prapra nơi à vây đại hôn san của quốc đoạt sai đại chiến đầm rơi ca là bỏ chiến thưa chia à vút đầm bay vây hôn san vô sản lực nào nơi phía cầu
chồng vô đâm của nè anh. Nè anh tên tệ phô rương đi, nè môn ca bỏ cháu trên đi. Còn tay nè anh tự vô. Nè bê đơ nè anh, để chồng prao prao lời cho mắc, đảm bấy chắc ca nè anh. Nè anh cũng chắc tốt thật, rương đi, chỉ rương đi vô bài. Phô đi chưa đầm rơi ca rồi bỏ chết. Còn đã đọc ra mà prấp mấy á. Phẩm an ta đọc liên ở nghĩa tật đấy, lưu thả hoa chương phải âm liên. Nghĩa màu tức bay liên. Phẩm bay liên. Hả? Nơi nơi phải la liên nè. À đây hướng lâu chạc rú nè, lâu xây xây nè. Ai nộp xa nơi nè. Mà prấp nè. Hai nơi bật to cô vô bay nia nia là tới máu nè. Nóng có quyền chán đi. Mà cru xa mà liên. Mà phê mơn. Hai nâng co và nâng mình kể chán đi. Mình kể chán đi. Hai nâng cô vô bay bật to. Tới ta hai cửa xuống khám phá này chẳng có một cái cho máu cho mình chi bò bò đi. Còn tay xong bởi chá lạc khăn. Tí muối ở công lạc khăn đàm bay mà rốt nơi rốt đại rứ cả lại muối tranh tới anh ông. Hai đồ bón ông đồ bón ấy chứng nào anh ông kia hai đồ bón ấy hả bẹt này nơi chứng ai bên ông mà nơi chứng ai bên ông hai kia ở đây nốt chết cái câu thông hay chiếc lọc lỗ. Dạ. Mà. Nó bỏ ra ai tên nơi nóng. Vô cái liếc chôn tên nóng liếc. Hả? Chết chiếc hả này. Chết chiếc hả này. Nâng à lấy dưỡng bay chay cái phi đồ bón. Còn bắt ca phi đồ bón. Riếp chôn master plan mùi nơi còn nóng liếc. Ủa vậy? Cương trả là bao nhiêu ai cho thì chú nơi cả nông. Class mà chết màu rôn đấy, class mà chết tới. Cổ. À, cái. Cái này. Này, cái này nó bị đám đôi là sao vậy chứ nhé. À, cho bố mít. Thế là đám mít nó hả? Chấm con tay chấm liệp chùn. Ní chứa cam về tí đọc sài bà nhà hà chết. Mà mẹ đọc sài bà nhà hà. Cả nạc bác rưu bà nhà hà. Hái bà có ai nét đợt tay bác đợt tay. Dốt thơ chìa bốt đi. Nóng chùm nóng bóng bôn. Pram rơi. Pram rơi cây sạc bốt cổ sáng. Các bạn muốn miễn đọc của mấy cổ xa ra bỏ chân. Đại con bia đôi cả nạc bạc dù một chân. Rồi bỏ. Ai đóng bình sọt. Bạn kêu ông phía tôi có thay chụp. Ai đóng chụp. Phổ hướng đi mà mình rương cả nạc bạc rương là yêu bái chứ. Rương tệ tân cho môi nâng ca riêng chôn. Sẵn đạp nó. Nơi con ông là bọn. Xìm riêng. Chẳng bàn bố nâng. À lấy chạy tranh mà nơi nâng đề cô tên nam xây nhìn thầy à? Mau hỏi. Mau hỏi. Chúng ta sai bán cô vô bái. Bà con nơi nóng á. Con nơi ta ớt sọc cho bác. Tại con mà nơi con sọc làm dưới nơi ai đâm bình sọc. Khơi thang con bán từ tuôn phòn bà giáo. Con từ tuôn phòn bà giáo. Tại bà con nơi nóng con nơi tên mà rút ớt sọc cho bác tài lỗ. Ớt sọc cho bác tài lỗ. Chẳng bật đá bạc này vô bài này nè, xong công lúc loan, công do cả năng thơ chìa bụt, đảm bây bây bà cả nạc bạc chứ chụp. Hai nâng thua ai nè, đè, prong tử tù phó, nâng hát tử tù phó. Hai chồng hoa cũng đang đè bò bồn. Dốt dốt chồng phu, cách ca đè ri ra thạp và tờ thơ đảm bây ca phía, bây tê cập hoàn, bà bọt ở xa, bà bỏ dư. Bỏ bỏ chứ. Hello.
khi ông xong xua cho bò mới ta miên. À vậy là khi ông dễ khỏe. Hả? Ừ. Khi ông xong xua này. Nè. Lục bụng vẹn vẹn ta này. Nâng. Ai dụng của chôn bảo mát này nữa. Bá? Chết sợ bay. Bóng khi ông tập bay cho năm thế. Cho năm ấy, cho năm thọ hay cho năm? Thọ. Thọ rốt bóng cho ông tập bay cho năm chật bi đó. Mai hộp lư. Hộp lư. Mai hộp lư. Thọ hai mình rốt. Đấy. Thật cái này sai cho môi nâng nịa cái gì. Hát ấy. À lời nâng. Cả đó sẽ bài mấy tàu. Ta ai cục con hay nơi rứa con nơi khoác chùm bạch nà. Khi ông xong xua mà tên tình. Ai mơ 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 có bao mê rô nơi tình nạc lịch trìm. Bà quân. À lớn, thế à bà con nước chơi chậm nay đã dương thơm tiếc, dương chậm bạch thơm bà con rùa mấy. Mọc tiếc nguyên bà con môi đầy đầy, nó bọc luôn. À lớn chơi. À lớn đam bây tình yêu tha thơm bà con á. Khi chồng chôn xong chun mà phây mơn và thay biết thơm bà con. Thầy mà cô ra mà phây mơn. Thầy mà ôi cót mà phây mơn chăm riêng cho bọc ra của bạn. Nè. Mà cửa xa chút mà phây mơ tiếp hả? Lớ phí xa cây tơ ca vong bà con dưỡng con băng chi cho bà. Ê ông thầy cứ buôn à nà mai vong. Chắc ba này chân. Nên. Thầy tiết. À lấy chọn ban bà con à lấy chồng chun bà con à nà mai tiếp. Xây nướng xa bát bát. Bác có trong chặt đây tam đây lô bần té cái lấy nít on đây tận nghiệp tề cứ để chụp smile tới smile ở đây tề rồi trả lời chụp ở tam ba nếu có chọn chặt đây lô bần đây nơi run ấy cứ đây tu lại hạt tề khả năng chơi cái sắc xa đôi thôi cứ sập khăn cứ cái chụp chai thôi cái chụp chai thôi. Hơi đây nơi đồng bọn ấy mình chưa đồng bọn tình yêu tử. Chưa đồng bọn phụ. Nói chết mưa ca chạm bách đồng bây nâng chắc. Chắc và thèm thì. Hai bởi sân thì chắc và thèm. Cứ bóng bốn hai nâng lây lộng chắc. Luôn này thôi. Phần này chú trai ảo. Phần bởi chân này bê này chú trai ảo ở rước mơ. Cái chú trai lấy cái bông cái chú trai. Bá? Chấm ban cây tha, à lấy ca chú trai trong ban gì anh bánh anh chắc? Chú trai hai, ban à, ban hồi màu. Vô lấy. Trong ban gì anh hỏi ta nè. Chấm ban cây tha, à phê ra cây chú trai. Cứ chưa phê ra cây. Đã sầm mặt ở cây. Ở nhà thốt thư hồi, kháng con vi sva cam vi thư hồi. Ta nà lấy con vi sva cam nó vô lên cho môi nâng. Cho môi nâng nà ở thơ lấy được. Thầy lô nó khi này chô lọt ca, đầy lô chô lọt ca. Chô lọt ca vì thư lẹ, hà mà dân khai này khai liền. Chẳng ban thì chông đạm mấy nhá, đạm lẹ khăn. Ta tại chú trai rồi hay cầm thả ở chạm mấy nhá. Đấy ban chú trai rồi hay. Nắng chiếc chồng nói tìm mùi. Chồng nói tìm bí to tay này chui đặc khi ông bán khi ông màu. Tiêm tiêu bí nó ngài bán. Chẳng mau. Khi ông bán ca chưa ngủ cho hơi mà nhu. Chân đó bê kì chú. Kì chú bán nà kì chú trai tới kì đăng ta bằng hiếp. Chùn giang bách ấy giang bách. Vì mà mấy ca chăm bách.
ba linh tài chắc thà ao chắc thầm chắc cái bàn thầm tiếc ngọc quan tài chu cứ chu chun nó khi ông dưới tăng bên đàm tia mà tăng bên đàm tia cứ cho chắc cứ xong một chuyện lao với nhá nhà cả lấy nữa đàm bay lên trên bàn lời đi cương chắc cả phong sầm róc thơ phơi non phơi đai phơi nó cũng chụp cả bàn này hai sầm róc ca chu trai cứ tức viên ơi ca chu trai viên một toàn ban ban phương con tay lạ khăn đã bọc trong đai đầm rơi tì muối chu trai ở hai tì pí trời miên đã đất tơ dương pro mạc như thế chẳng chẳng mang của cô về là cái nhà này chu trai cứ vi phạm cảm nơi tì nít hải ca đã kiểm chun vô được việc thì muốn là con phun lên pỉ cứ khang con to chui đầm chủ cứ chấm nói về phần này chẳng là lấy chủng nuôn theo vì cá đã nâng từ tua bán cứ lao rồi hốt từ đó mà liên buôn xa trong mặt cua xa thôi à nâng của tớ ao tớ sầm rạp nè đây phải ăn mỗi cây sầm buôn cua xa đây cái lô con toàn nguyên của con ai bảo con nguyên của con ấy con cái lô con chơi lui kia của tớ ấy ơi ở tập ban lui gần trăm bạch và ba trai chứ không còn trai trai chừng như thế trong một giây đôi chị trả lời hỏi hỏi cho chị xa mui mình mang cho xa thì anh ấy cứ chia cô là vô bài đặt trên mỏ pro cầm hơi anh ở tới cái cho cả điện mà đo mà ca mà đo thứ mà đo cả thứ chân đặt tới chia bầm nao cá cô vô bài ở giặc bê bê trong sông pra để giặc bê đắp năng nơi cô vô bài đi giặc bê đắp năng hỏi trong sân khâm thả nông cả nơi được trong trại tranh pi đồng này người vô ran đây người vô ran đây coi để tranh pi cái nắp bạc gì chưa cứ nâng bật to ăn quát nó cô vô bài đi sập ngay dương tây tranh nông chở lọc pi sam sập lơ sam sập tây sai sập liên đồ lạc nông mùi khai đào bấy trình châm bật gì chưa để phân biệt phân bạc qua tranh pi của mình dân ca đọc sai nơi cái này nè biết tôi ta đi và thêm và mang con cửa xa tiết đòi hai đàm vùng sâu riêng trong chấp ông một thăm bí khai cao tầng khai đàm nó ông một thăm mơ chấm xong phải chạy làm mình bánh mơ tôi toàn bàn mơ thôi nét đẹp miên sẽ phơi cây cỏ đẹp ban từ tôi ca hôm thầm hai miên và bàn lên này giờ mơ bàn vài và bàn kia rồi phải chừng một phơi một phơi từ giảm thấp kia rồi lấy đại cho nét đẹp an toàn miền bắc chân chân ta chết tập phải mùi đúng người ta mà phơi từ xa đến chết tập phải chân ăn ấy thì đắt từ tuổi bây này miền cầm bờ phần tay đời xa tại cầm bơi ca này ca đôi tay sờ bãi trắc cầm đầu của tay kia chốc đôi chân này từ tuôn phao pi cầm bị thi cầm pia sập cục mơ là lời sông phía xa tới cằn nè để chạm tới đi cuốn ta để vô bái đi chưa để vô bái bị chia bị thoát rồi bỏ hôn xe nó rư có hôn xe đọc ra ông chỉ chuột để kết mơ thơ hai đi chưa để cô là vô bái rồi về mình hai chưa cô là vô bái rồi bỏ cả nạc bạc bởi chi chuột rồi dạc bê mình tay chết đọc nè nó kêu cao chuột bà tôi bây giờ trong trạng tranh pin
tuôn để tiên chuyên để vô rằng đây khi ông nơi tài thơ và thiên cả đáp bạc gì chúng ta đang khi ông miên sức trút bình nết lơ sạc căn mà phía bảo bảo để vô rằng đây nâng rằng đây đi bà thơ một thứ đo chánh và thiên bạc đo chánh cho hình dây chân này anh ấy triêm triêm bình chia tay lê của mong tay để vô rằng đây tam cả vậy thơ bạc bóng nào nơi cao một chiếc cái bói phát hồi ấy bán phát tờ tuôn và to tới để vô rằm trầy tài tăng để vô rằm trầy mơ nơi vật tư ông lê ông lô mẹ đẹp phải chăn nâng ca cây ra thầm luôn ta ông lê cái thơ mấy bóng nào tờ bốn cái bóng nào nơi cao nông phát rồi bỏ cái sầm ràng riêng sầm ái chức sầm phía và ta tư kê dốc tự bỏ nơi không xa mái trước bạc rồi bỏ kê đòi cho ban hơi á kê ớt tự chlom cắt sợ phía đi kê tự chút con bà mạc cắt thầy giá đi Elizabeth bà man mong môn phê đáy bà ông sao tìm khuôn và ta tư kê khai tư chê này vô ràng trái à lấy kê ớt khơi ngon cả nã rằm tay từ sông ca tốc chất bị sợ phía bỏ ai cho phô dưỡng mấy bạn dưỡng thương khó dưỡng con tay cả nã bắt đầy miếng át nã chứ ra chứ kia tay sông ca tay tăng bì nì vô rằm tay bì pre mạc sát trung chất tăng nì vô rằm tay hơi nì vô rằm tay nút từ riêng trong cả đạo rằm tới từ sông ca tốc chết phí sử phía ông lê ở từ sông ca tốc chết phí sử phía mấy ở lô mình tới tiên ông lê hẹ chồng từ sông ca tốc chết phí sử phía bờ sông ca tốc chết phí sử phía ở bàn tế cả tay tăng này vô rằm tới đau trẻ mạc sát có ớt bên đây ớt tâm bên này mấy con ở lô mình tới tiết tiên ông lấy tử bà ở lô mình chứ ba mình vô ở lô cua tè đặt kê phong ở lô tay tại trong ao dương thơ tam ông lê thơ tam của tê chưa lươn tại đò dương thơ tam ở lô thái dạy ở lô thái chồng ở lô khơi của tê ông lê hãy chịu phóp sầm nang rồi bỏ của tê ông lê đây là vô răng tay thamay chỗ căn thầm này ban trăm tay của man mong mà sát tay đi sau tìm cột phần tay ai của tiêu hoa tơ hoa luôn bàn lực này rồi bó cái đi chuyên này dùng à sài sử phía cứ kể thơ bán nâng Campuchia đó làm nát giặc thông tay chôn sử phía chuyển môi nâng tua ông phê má sát tanh tăng nơi vô rằm đấy phần tay nơi tờ tay sơ sông cả tục chất phi sập hiền tạo lúc chọn ba đây thiết trong kết thà nít có chia rộng bao mũi đào bay ơi nẹ vì phía chẳng lái miên họ cắt xoay người rộng nơi vật trụ sai sầm lên đào bay nâng đi gì không đăng đã hai tờ hôn sen gì cứ nộp bán chặt ra miếng cả địa thừa vật trụ đi hai sai vật trụ nô hai sai à lấy nâng à gì ra đây Cambodia Delhi VOA from International cứ cái bộ cả tam à bắn tay vào miếng nè để cái tranh màu ở phía tây miếng nè để tranh màu ở phía cầu vì phía châu ở phía lan cô nương tên của phong tà đạo kia thơ này vô ràng trầy ra với tay chơi à nhóm chồng nói khăn ra bọc nát bạc chí chút rứ ách để dễ ban thả chồng nói khăn ra bọc hôn sen để cái thơ màn cà cứ nè ai vay dầm lấy hôn sen ở trầy tầng ọc nè vô lắm nếu chia chồng nói muối chồng nói khăn muối nay chồng nói khăn
phát âm từ nè anh bà nè anh vay cả lá Hun Sen thật từ nè anh vô trên Hun Sen nè anh chiết cây bà chăm chiết to tôi cho mọi người biết nâng tầm mình trên đôi là bay học trường còn ai cái punchman thả dương đau xe tới chung nè rứ đau tuốt tới chung nè đau côn nè tới chung nè còn ai cái punchman trời có côn ấy đại nè punchman khi mà trời hai nè anh nơi tập punchman mà trời mùi chỉ vứt đầy cu rồi bọc khi mà tập hoặc đại punchman khi mà trời rất chẳng nhẹ thư ca cho mỗi anh đang tha đầy chú tự cả nán chúng nói cứ đưa cái lấy à nâng coi chơi chúng nói mui đại ma sư y cho non xam cốc thì dây ông đi chúng nói khá lắm cứ nơi cái lấy thưa mấy có mỗi cái pan smart lắp viên viên trái ba này ai là nguồn ngã sông và to là nguồn tiên cho chúng ta cũng chúng lớn tức chất hơi này ai và to là nguồn còn tay một trái cái nát pháp gì chúng ta trái tầm miên xa mát tập hiếp thơ ca bình viên thơ ca bình viên cô rô ổng nai cho bố chúng ta trái xa mát ô tiêu mở mấy bỏ bỏ tha khoa của cuốn thì bà con chung mà phải mơn liêm lắm thưa bà con thế anh đang ẩm nai cho bà đưa ra làm rấy cho ai lối còn tại đoàn micro hay này cả thốt khi ông hát miễn sức bình chia cái thế khi ông viên của nếu ở cái dung dưới còn tại nó ẩm nai cho ông cứ khi ông miễn sức bình chia bình chia hai câu vì chồng dễ chết bị mau ấy chứ ông về Việt Nam tiếng vẫn là ông cả đẹp đâu bọc chồng chả tiếng mưa đá của mà nó còn tay của bạn về dây ở hơi đây rồi viên Paul chồng đánh Paul khác nếu ai chặt tục thật trong mau thay đi màu bằng rừng bằng thêm nơi sở mắt tập hiếp tiện tiền nâng ca áp bí vọt nơi đọc bằng đà ra rẽ nơi tự đỏ dương miên đà ra rẽ nơi tự nền đây đà ruông crop đọc cổ tốt khai khai xe nô có cổng bọn tài dưỡng có miên đà ra ra nơi tư đó cứ nơi khai xe miếp đại ai cổ bình đọc chữ mùi nâng khai có đó miếp chơi bởi vì hí nâng của bộ thông bọn tài chẳng nói cứ nâng nâng xe miếp để dưỡng có sang các sĩ dân là thân của mình. Ở lấy cổ bông tay bà to tôi vô tức tư nấm tiên khả năng về chỗ bốc màu này tập bà mang đọc lô nơi mình tức sát và bẻ mặt. À kỳ xử lý nơi sau là chưa mặc lô to mà bàn to mà bàn lâu ấy cực còn ở lấy này thầy chấm xong ô côn cho phụ mần tây để ban vô về và cho rùm vô về mà con phụ mô rơi xam cho phụ mấy nè để cho rùm mà vô về được cái này đi ô côn thầy có xong cao tờ xa cho mua anh á thô áp tờ ra cao tờ xa cho phụ tờ la khép xìm rìm cả đôi chìa sắp nâng mù lực thầy đã bán cho rung giá ca thua ai cầm rung đi linh chanh chỉ rung riêng hai nâng chiên tư áp bị bọt mùi đói là bươn lượt đói là bươn lượt
ngày đi đó là ca ở trong đặt trên được crop khăn côn vô bài riêng về vậy sản phẩm đó sai cẩm nam bị chi chôn không nông đã bòn nó có trời chặt chanh chanh với than trời miền đây rồi kia dân triêm vào bóc đây tốt đà mấy co xa và bài cru xa ta thiết hỏi ngày đi sản phẩm từ chiêu cô rốt đã bỏ châu ruông nơi tin đi một con đã bán chặt nào thôi nhớ luôn ba một toàn bán chặt nào cứ hạt vào đó chúng nuôi ấy thôi ta là chặt nào thôi phân loại chặt nào thôi mà máu có hạt đấy hạt hạt phổ đấy hạt bán một tuần là ở đây cô vô vai cho mà bán nó hạt một tuần đấy không lấy bao khả năng bao hạt bán đấy từ miền lạc khăn từ từ khả năng chỉ vài khay từ từ tuần của từ nè, cái lời này, mà quan bẩm bơ rơi đập bẩm bơ cù sa để bàn chặt nào thôi bố chồng vui nâng, pram rơi, cây sập buôn cù sa, đá bọc can sang tăng ti đồng đơn hơi, tổ tua bàn, mỹ chồng luôn mà cây thống. Đại miên của mua kẻ tôi trầy khó cho luôn mà kẻ thông đại miên mà rơi cả bóng có mùi ba tùm ngôn 20 kg theo người ca mà phây mơn riêng xăng cả xây xam sắp trở lắc nâng theo người ca bằng thêm sầm rắp xam xong tiết nâng bà quân mà liên phi xa liên chắc là sở rộng tầng ốc viên mà liên buôn xe mà liên buôn xe chun công đẹp chạy tê hoa đây chẳng luôn mà quan của bố nói xăm cho của mấy đẹp không mà đẹp đẹp theo vị ca pram mơ liên sẵn đáp chụp đặc bần kêu con chun con vì xoa cằm đầy chù hôn xa đầy chù sàn xìm riêng theo vị cam và phây riêng yếu chun xa xa nổ xa mà rôi pi nè nông mà nè theo vị ca xa phơi pi có ba bệnh mà đám theo vị ca mà mơn yếu chun lô cru nè cru chồng luôn bổ mối nè nông mà nè theo vị ca pra mơn yếu chun xà la bạc thâm mà sắc xa hôn sàn rôn tả ai mà liền điếu chun công cru phê bạch trăm ca trong ông vị thi chuẩn đồn bay liền điếu chun xà la sóc bằng tê sợi theo vị ca tuy liền điếu chun xà la sóc và sát bạc công theo vị ca tuy liền điếu hai ngày đi trong sầm ra nơi xiêm riêng bờ dốc say nắng trong tới bao ca bờ chúng rót mình tới sẽ từ cây ở riêng đại dương dốc xiêm riêng thôi chia cả lại bờ chúng bờ dương thôi bờ thiên ở riêng an toàn ra cả ta hỡi cứ trong nắng từ lọt tới thì cọc cùng bình bình đời miền ca nghĩa nơi thì cọc cùng bình và đá chôn cá cà ghế hai và to và tha ván hờ trong ta một dạng bom bố đầy dâu tây dịch tiết ba là nâng vô tới và sẽ tới quân khá hơi mình hót đi hơi nạc lá hai thờ một kênh lô cái đặt vào ra xa hôn sáng rồi nạc lá một kênh lô cái ừ từ cửa xoay hơi đo sầm đạch hôn sen phong còn hỏi nâng vô anh thư trông cả đào hoa và thư bôn ai trông cả đào trông cho nằm đi ọt ban được chung ấy. Ngày tìm một phây muối cho ngày tìm một phây muối được bần đọc của má này là ngày bật bầy
mà phơi muối bát bật đầm bùi đó từ ngày chung mua từ nơi ấy Cuba các bạn chung về nâng chưa phê ra cách đặt khăn bản bàn có bọn tay khi ông sở bay đi lên được bán khơi phải chưa bắt ở đây cho năm tư miền bàn đặt bàn bần muối bần quý sắp ta lên tụ ta vọt ở đây xong rồi bó thả lấy cứ cà phía hồi thơ bọn bàn phong nâng cà phía bàn phong chân miền bóng bồn đất hoạt miền bàn đất chẳng hắn vô tập cái lô cái đó đất chẳng hắn vô tư tây tiên ấy vô tư đã nâng kẻ ở đâu rồi đấy lột chanh mà tu ta tu tử phần tay cho năm đi đòi xa dương xoay vắt sang thì cho năm tư bóng bồn ai khăn chồng phần tay cho năm đi bóng bồn bàn vô bị hôn xa cho bà hơi ca đa mặn áo bàn bóng bồn chôn cho năm cứ đà bây ca phía chỉ vứt bóng bồn đà bây bà rút chôn cho năm cả lòng tư chôn cho năm cả lòng tư nè mà nụ đôi sầm mất bố khan sầm bài phía cho năm áo đà sầm bài áo chết rồi bóng mà nụ đôi sầm mất hát bên cho lòng chân tôi ta ca phía chỉ vứt bàn tớ bàn chỗ cho năm cầu bỏ bồn dương đời tu tên bật đi ca phía chỉ vứt bàn ca việc chung cho năm tư đòi hôn xe bàn sao xông ơi khất khom ra xa rồi hốt tớ đón bàn bàn dốc tớ bật kênh lốt tỏ phần tay ca phía chỉ vượt bạn đời xa ban phong chỉ vượt trong hơi tờ bàn bảo đặt bần bài đào bài bài bần ở đấy tờ đặt bần tờ đọc chung bà ca phía chỉ vượt mặt bàn tê công để dây đó là hướng sứt phải chia tập vào tay lật thị phải chia tập vào tay sứt vào đôi đâu sứt thông chiên kê sứt rô riêng viên chỉ vượt này dạ tập lấy cây nên bò có nên nè là ca mà ấy đúng không? Đúng không? Nơi lôi ra không chơi phê tập chất ra bay nên ta nạp bò khi ông bà chân ám nâng tại khi ông bà bố thức lá đấy ca khai ấy ca khai ấy hát ban trăm ấy giang cho nó bong cho ông ta bảo mát khai đi nè cho nam thoát mến cầu bật đáy chôn cá cho nam thoát cao nâu này cao nâu trọng cho nam đôi chưa môn chôn cho nam tài phi khai bởi chắc bong cho ông ta bảo mát khai đó bởi này giang na cả đó cho ông cổ rút chưa bong cho bọn bảo bố thức lá ấy thảm rồi, chú mua ấy đúng đuông chen đuông chen đuông chen mà hỏi chưa lắm chưa lắm hồ dê nữa hả dây bị chôn mán chặt sập hạt ấy thế này ồ bẩn đang lò dây cho nam mấy chân cho nam mà xanh mà xanh thôi nó mà xanh tới cái nếp ở đấy đi buồn chặt xài chơi cô cho trên cơ chế khi ông xong phải chạy lang vinh chụp chơi này ca cướp crom covid ta mình ra đa phải chơi chun tổ tua do cướp người ta cướp đơn ca
hàm piêu ở nếu rồi bỏ để vô ra một tay hôn xài bây công bây ca pia chưa bị xe tờ tua do ca chạc vã sang thơ ai bị chìa bỏ rõ rồi bỏ gì rô riêng miên chỉ vượt vào đó sắp ngay nâng bán thơ bôn thơ tiền là bỏ phó chạc đầu tiên mà này vã sang buồn đâu cô chó sốc lạ hát tàn bàn phi đâu thế Campuchia nẹ chôn nó bót đấy tình tiết lại tới chỉ nẹ rôn tài chứ tay ả nà cốt nẹ rôn tài bàn buồn đâu hối chơi còn tờ lì chết chết chó mần hơi cô chó chó ọt hơi bởi chia bó rắt khó chết đời xa ca bỏ chân áo thao cái nắng phạm chỉ chút áo hôn sàn thơ để vô ra một tay tí khi mà thơ áo tạc là tất cả hỏi khi ông có mần áo bà mà hạc sát chỉ tí sạc ra bỏ dương đại bỏ ông chắc tăng khi ông chia để vô ra một tay hỏi bật tiên cổ rung mà nghĩa áo khi ông chia đại chủ khó bật tí kiểu từ rót sẵn được phiếp ao bị chỉ chưa đại ban và to là xa sẵn được phiếp đi nâng bằng to ca áp bị bọt bế của viên ca lan đói đầm lấy na cả đời rồi vắc xăng ao chắc ao bị chịu bọt rồi dương đắc chứ mà cứ miết ta vắc xăng mũi cốt đã ai từ nia tha còn ao chlon rứ chlon hai tay mình non từ đó cả sập lời nè xem riêng có miết cao đấy tay cao tay hai cao đang chia ba lần tiền chết pram khai để dương âm em rứ sập miết mà bơi hai sập pi khai dương âm em rứ chlon xong bay mà đẹp lời miết cao chlon và sau đó mình đôi chi tròn lên và màn đôi chi một khơi lại tạp thầm đá mà nó thì vay máu thì vay thôi internet cho bài chụp prao tăng tìm quên máu chạp prao view vô lực nhà là đấy bữa buổi tiết được cho bao khơi đấy rồi ngày nâng đôi chi miên và màn mở tờ là lại hồ nửa phí quá nửa phí nè phí nè phí nè ngày nè hoặc thế đi ngày cũng muốn hoặc thế ngày nó được tạm trong đôi chỉ chiêm một khuy ô tập trung tập chọn à internet mỗi nơi không nữa nơi xa là internet bôi được không đấy à nếu viết tờ chuyện nếu được đợi chứ à nếu quên nói chuyện ai bị kia của anh ấy bánh hơi anh ấy bánh hơi anh ấy nè chạy mò nè to là internet chạy mò đấy à nếu viết cho người mới mặc cu rồi chắc cho viết mò tập phi nữa cho vớ người bực nên mà sao mấy miếng cai chlom phẩm man lô chụp tiêu do thầm bát ơi hót toàn khơi màu à đây này đi tế nè màu ta đây ngọp rồi slap rùm slap nâng nâng mến bài ca chậm nay là bài ca bò nạc phiếp tập bánh đi bài quát của vùng mưu to lắm rồi bài ca bò nạc phiếp nè bác biển sơ mấy nơi cũng buồn nè phân mình buồn phân
mà sao mình chụp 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 vừa màu mưa này vĩnh bản trời vừa màu mưa à khẳng lư đã kể rê ca áo phim sao mình đọc bổ môi cả này ngày nắng ạ đọc bổ môi cả này không đâu đọc cả này xong là miền xong bây giờ mà đang bắt tất cả một tế mà tay cá ở nâng đâu không bình đọc cả này nơi xìm riêng pi cả này và xong môi năng này chuyện này chiều tên sẽ cho mà nét nơi cửa phong chân năng chân tế ta đọc bổ môi thôi đọc bổ môi thôi à nâng vì thi đó sẽ chạy vào sang chạy vào sang bà chlong hơi có việc ớt quân này nơi pra sai thông rồi đó nơi pra sai thông rồi hơi nẹ khla chúng ta đang tư lúc không vừa sẵn đám không vừa sẵn đã tăng luôn chưa bổ phụng miên ca chủng rung lớn tất chất thằng vây và hạ kêu ta hãy thấy mình và crap mình chấp không về xa đặc cục hồi không về xa từ thư giảm á thị nơi không nơi không cục có bát này nơi về tầy chứ vì ai anu xa ấy ta chấp không về xa từ hồi thư giảm á thị chẳng phải chăm pra cầm lăng dương nó tự phạc krap bộ bồn nó còn tay chứ à bây chụp lượt đi ca bộ bồn đông chúng mình vô cầm lăng tự phạc krap cầm lăng đại con tờ mau chụp nước khô khô rương chẳng khang bộ bồn không phải sẵn ai đâm không phải sẵn kế ban để dưới khang chúng chỉ nè bởi chưa ai đâm đã bây thơ rương lực chẳng ai đám cua thầy chắc lôi to rưu nẹ con trò ai đám khâm vệ sản chắc lôi to bà hôn sen bình chia bà phụng ban hơi à nó cứ lõi chẳng khi nhóm mình thông chương khâm bà phụng khâm vệ sản vừa thầy chắc cua lọc chương thức đôi chân ác trong biểu nữ tư ai nóng khâm vệ sản nâng đẹp còn trốn chlói tốt tổ lọc tổ bình bố kì chọc thạc nhóm chuyển nặng bình chưa ai khâm vệ sản và các bình ca nâng đam bây bảo vai vì rương đi rương lúc tao chưa rương cứ chọc tao nhận dân miên ta ai nóng khâm vệ sản thì ta ai nóng phốc chất ai kì chọc thạc ai nóng chưa ai do mà bọc dùng nè con trò ai đâm chứ ai dọc rồi bỏ kêu mà rưu con ai đâm chênh mục bà để xảy kêu con trò lưng bà nâng mà chưa bỏ rõt nó dễ kìa bàn ta à lấy bà nhà để nơi xảy xoay cư rưu con mà xoay là phúc bà đây một bốn khắc bánh bạc rô xa đòi xa tay rưu chụm ngư xúc đi à kêu cả xong một biên một điên xong hào miên ca dục dục bây bộ phôn dục dục bộ phôn dục dục đó bây bây dục dục đó bộ phôn con dục dục đó mà đai dục dục đó con đây phục phần ẩm tư cho bữa ngay hãy bà thơ tam ca dục dục rồi bỏ đây đúng không không khâm với xa đâu mà đang chôn có hỏa bà man hay có một đăng rồi buông ngóp hỏa bà man đấy còn nơi có bài khang đi miên ấy bà ba đây trăm bà man từ đâu ta đâu bên ấy bà ba bà dân ta bảo trong cổng lương bộ bắt đầu rương đông với mảnh men chưa chùm rơ rồi bỏ hôn sai tới bảo đi chùm rơ hôn sai prao pra cầm lăng prao vụt nẹ na chọn pru rung nẹ nông tay tự tuôn rong nơi ca pro tự cầm tuy cầm lăng prao vụt khả năng dễ chứ mà bộ này chọn pru kêu mái rương ấy cầm tục vì mình đã mai à na thơ thì vua âm tây tốt ơi phụ đấy với à khá lạc với tha ông cái đấy ca phía thì vua âm tây cực khó xong phát âm tây này nã na cái đấy phải chăng nâng ông cái đấy ca phía thì vua âm tây cứ này chứ bón bón thơ ra cả
dây trả mẹ ai chắc bác. Cái tớ ca viên. Bà ca viên thì vô răn đây mà bán. Bà tê nó cứ viên. Chủ bốc cho bó đập liêm. Còn tay à tay tắc này vô răn đây cho bón mũi. Sân dấu à bê trái cái kết. À lấy xong bây tay. Mê bởi lý có xong lên lên bây giờ này. Bố kê chắc tốt tha. Kê ai xong cổ bán. Không có rách à crop ti mũi. Nằm crop ti bí cứ. Cái ai xong cổ bán. Chân còn là khoác bán năng cư. Mê bởi lý. Nên crop ta chưa tay tắc này vô răn đây. Tổng răn đó là vô răn đây. Nơi không nằm này trái kê thương kiếp kia mấy chú bích. Phần tài, nạn na đẹp phân phong rùm liêng cầm lãng hoang cái đấy để ca phía chồng. Cứ nạn nô phân phong thơ ra ta rư phân phong sầm lạc chồng. Rư vừa tập bắn. Tập bắn. Hãy chấm bán bà ca. Đòi chấm chúp cái thơ ra ta ha. Nâng cái phân phong thơ khiến phải tràn lương phê. Nâng bên đã bọn con tập trường cô cho bạn dễ. Khi ông tới cái thua rắp và hà, chắc không nồng đem đó. Thơ rắp và hà, bây đó. Nâng ca bọn bọn sầm lắp trong ngay mà phê buôn khai cả nhà. Nam mà bọn bố rơi cao sầm bấy nơi xin rịp. Đôi chứ nè, bạn chỉ kêu tăng chất thả. Đó rạp na hôn xe nơi khốn nông đồng này. Đó rạp đâu. Mình hạ này nhát hỏi là thơ rạp hạ này khả. Đấy chắc thầy khả. Cảm lắm ra vốt miên sức. Tổ tu. Ca phía chết. Ca phía phía chết. Khốn nông nông mùi chồng này nha. Ta đây tổ tu một đốc. Ca phía. Rên trên đây bụng bình. Cá phía các bạn mà xin đất nông. Còn đồng có miên để vô răm trầy đây. Hãy cầm lăng đi. Miên tay này vô răm trầy mùi cốt. Để miên sức bật chiến. Còn ai mẹ nam miên sức bật chiến. Hãy đứng dưới cái đời chứ bác. Và tên na của cái chiến tờ chặt này. Bao bởi tiên lên tập ở đây. Cứ bởi tiên lên tập ở đây. Sau bây tập bởi tên thông thông kết thả. À lấy cốt mì xin. Bà mà nó sẽ cực cực đáy bởi tiên lên tập ở đây. Mà nó hãy là nó sẽ tập cực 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 lấy cốt nó bán. Khi ông bị dây trả nơi. Hãy coi là vô cái liên mai đây. Tầm ông tập lập tập bình bắn em biến đăng chút đấy. Đăng chút bao vô được. Bác? Làn trọng. Ờ, thưa mấy đăng chút tập tiết. Tập tiết. Còn ôi thế này. Ủa anh có đau à? Sao đạp anh vô á? À lỡ anh heo bay. Heo bay miên mi nâng hay mi đắc sân tư khổng chọn. Rồi bỏ dưới người ta. Thầy lưới từ tuôn ba nào mà phây mơn từ môn. Hay mà rơi mà phây mơn tiết. Và chôn tạm cao. Và chôn tạm cao. Tập bản năng thế. Hãy cài bởi nó cứ tới bởi chung của tón ai ta pram rồi cài dụng buôn cổ xa. Cài dụng buôn cổ xa. Hãy chồng bởi cho bài. Ô khuôn. Là bàn chơi mà châu luôn. Ô khuôn để prang sạp. Ô khuôn chụp ô bởi chi bó rắn. Nơi tu tâm bởi tên là bàn con trô. Cả nát bạc gì chút. Hãy chung sẵn khâm thả. Bóng bốn tầng ác kia nơi tì đi. Nâng bẩn to bóch nát ác kia nạc bạc vì chút. Ta phải tìm. Đại nàng trời vươn là ngay mà phây bấy khai cả cả đáy năm phí bọn mà phây bấy cả mục. Ta bóch nát ác kia. Rừng bỏ. Ô khôn. Chủ bối nâng ca đại ban con trò hai nâng bẩn to con trò ta phải tìm. Hãy chăm con đừng vươn cách ca nghiên đi. Ta đã tiết. Và ta phải chăm tới cổ biến đạc bật to bên. Bật to cách ca là bọc chăm. Đại mất bọc lại cho tôi. Tôi tự mình kể hai tư lò. Chuyện như thật tiết.
chun po chụp po hay là đam lông chụp tiêu ở lâu được dày chưa bị xe bò pon chút rôm chiết đam bạc cắt tiền đi xôm bạc co tan nước put tập po nước po tập pram bạc ca hai chữ văn đa sốc khe và lẽ nâng vào đây phía nè còn bay kêu cái lời sốc hồng chạy.